Kardom, kadokave neli lamarjan kelangver abangphu bangphi atum do-an aphan setame. Pini alamarjan lake ilitum so-arlo atum kachepare alamarjan. Non alom akai, non alom arni ilitum along so-arlo atum kechan thu-ong, mate aphai kebat thu-ong apotlo ne, mate kopi apotlo ne, lapuson kacheja dothupik anlo. Lapuson chejabom, chejabomlo pulo tangte ma anke esomar atum, mate eso ingjir atum setame nahok-etpo pusi neli labangso alamarjan kaselamlo. So-arlo atum, ajahak aso-arlo atum lapuson do, ajahak abangphi atum. Neli kadokave aphan le kipu kali setame lapuson abangphi atum do. Amethang abangke pang-e limji, klemkle damde setame kachingthang long nangji ta akeme akeme, kecho long nangji ta akeme akeme lapen nahok ta juidam long plot nangji, nahok ta dam long nangji, do long nangji, setame amethang ari akeng pen paklemkle pin pensi tangka ta long nangji pu. Lapuson kematha ajok adung arai kedodun mate kaprek kaprek kethekdun long ari asangho atum, ari kachelangdun atum ta charlidundetpo pu. Neli ke kipudam athe lak ta kethekdun long ajoklo, abangphi aphan sungdamlo pulo tangte aning oilakji setame pachini nang lapen adung arai mate kaprek abangphi atum pacharlidun nangne mate lason keheno pu pachini nangpo aphansi neli labangso alamarjan kaselam, lake isi awareness alamarjan asonlo. Lapuson abangphi atum do. Klemkle damde amethang abangke mat limpo, sopinso along aning kachehang amen pen mate labangso relationship pu amen penpo, tangka hang aretpo. Tangka kehang, kehang, kehangpo. Labangso atangka pen alang abangke, komane abangphi abangke kecharli ta charli-ipo, jui ta jui-ipo, cho-ipo, jun-ipo, pini lapensi ape ari areng ahu lapensi chiri-ipo, pinso along hang aretpo. Inut apinso along hangpo, un-an un-an hangpo. Long pithek an kemesenpo. Long thekthelo pulo tangte ako kaprek along kapkrakpo. Kaprek along ta un-an hang hang hangpo. Long pithekthelo pulo tangte kaprek along ta kapkrakpo. Lapuson amethang a-character mate amethang chematha thelo. Amethang aphan mo aphrang aphan sungkrungji lapen mo bang nangchethandetji, mo bang nangkheno nanglonglokji pu lahai chematha thelo, a-character aphan ta mo aphi siksak dakji pu lahai ta thang chematha ponpe ajokpo, adung arai kedo ajirpi atum ason ta, o hala ke thang klemkle pin damde pin pen ta ape ari kecho kejun ek kaike ekdom luxury ason mate a-standard setame chepamepikpo. Lason pen amethang akai ta chemathathe, akai ta chepalangno dak titi. Inut along dun hoi, inut along dun hoi, inut along dun hoi, la tangka ajok. Sarmar langle, risomar langle, apiso ahem, apiso aso do lahai ta mathadunde. Tangka ajok penpo lapu chingkidun ra, chingkidun ra titi ajokpo. So-arlo atum kaprek atum ta kanhokdun dokok titilo. Alangphan kethekdun long ajirpi atum ason ta lason chomathadundetpo. Lata kanhokdunpo, lapuson chomathadunlo pulo tangte. Lapen alang kachingki apinso, hala sarmarlo, apiso aso kedo tanglo pulo tangte, alang tangka chodun aret, hapu apiso aso aphan ke chelang ponpedetpo. Halapu kesungdunji ta ili so-arlo lo, apiso ke arloso. Halatum ko-an one kesungdunji. Lasi lapuson keheno. Emethang eri hongni, keng hongni do, emethang choklem, un-an choklem nangji, chodam nangji. Lapuson akhi kecho ret, adat kecho ret pen emethang ekai aphan chemathathe me heno. Inut along dun hoi, inut along dun hoi pulo tangte emethang ekai ta heno dakpo, character ta heno dakpo. Elong nangkelangdun, nangkethekdun long atum, nangcharlidun ta halatum akai ta heno dakpo. Lapen hala pinso ahem asor atum akai ta heno dakpo. Lasi emethang akai along pen kaprek kaprek akai, kaprek kaprek a-life ta phangho pon nangne, paheno pon nangne. Lasi lapuson keheno charlidun nangne lapen la klemver atum sitame lason klemkledet nangji. Emethang choklem, emethang eri hongni, ekeng hongni pen choklem atangka cholo pulo tangte majok ta nangpudun abang avelo, keheno avelo. Sitame inut along kehang, inut along kehang, inut along kedun, inut along kedun pen kecho atangka ke angsu do. Mo kopi ahut pone, koso ahut ne, kopi tong pho pone, kopi tong ekai along, ephrang along, kopi koson pone thang chipu thekthe. Kecho ahut si joi kechoji, lasi lapuson keheno klem nangne. Lasi pini alamarjan kaselam lake ilitum so-arlo atum kachethan mate kachepare. Lapuson ke majok abangphi ta charlidun nangne. Lapen keklemver abangphi atum sitame lapuson keklem nangne, ingtonnon.